Acompáñame en este vídeo y te enseño a hacer estos pendientes que son muy bonitos y fáciles de hacer. Están hechos con la técnica Brick Stitch o puntada a ladrillo. Necesitaremos delicas del número 11 en dos colores que nos gusten, rocalla del número 15, hilo para Miyuki del color más parecido a las delicas del borde, agujas para Miyuki, 2 ganchos de pendientes y 2 topes, tijeras o cúter y cinta métrica. Si ya lo tenéis todo, comenzamos. Enhebramos 90 centímetros de hilo y enfilamos 2 delicas de color verde. Como voy a hacerlo con 2 colores de color verde, este que es más oscuro y el otro que es de color más claro, a este le llamaré verde y al otro que es más clarito lima. Pasamos la aguja a través de la primera delica que tenemos en el sentido contrario. Y después a través de la segunda. Recordar que en el hilo más corto tenemos que dejar unos 8 o 10 centímetros para rematar el pendiente. Pasamos la aguja a través de la segunda. Por la primera otra vez, de abajo hacia arriba. Y otra vez por la segunda. Esto lo hacemos para que se nos quede más reforzado. Añadimos otra de color verde. Pasamos la aguja por la última que hemos enfilado de arriba hacia abajo, 2 veces. Esta es la primera vez. De abajo hacia arriba por la última. Y de arriba hacia abajo por la que tenemos penúltima. Acordaros que siempre que enfilemos la última delica tenemos que pasar por la penúltima 2 veces. Ahora pasamos hacia arriba y volvemos a poner otra delica de color verde. Pasamos de abajo hacia arriba la primera vez, de arriba hacia abajo por la última y por la penúltima la segunda vez. Por la última hacia abajo y ahora tenemos que enfilar otra delica de color verde. Haremos lo mismo hasta que nos queden 9 delicas de color verde, una fila de 9 delicas de color verde. Si queréis podéis ver el tutorial del punto o la puntada Brick Stitch o puntada de ladrillo que tengo también en el canal. Lo podéis ver arriba a la derecha en el enlace. Después de poner las 9 delicas nos ha quedado el hilo hacia abajo. Así que le tenemos que dar la vuelta porque tenemos que comenzar la segunda vuelta con el hilo mirando hacia arriba. Empezamos con un aumento. Ponemos una delica de color verde y otra delica de color lima. Pasamos la aguja de atrás hacia adelante por el hilo que tenemos entre medias de estas 2 delicas, que son las últimas que hemos enfilado de la vuelta anterior. De atrás hacia adelante, justo por debajo. Y ahora hacia arriba por la de color lima.
Ahora una de color verde. Hacemos lo mismo, de atrás hacia adelante, por debajo del hilo que tenemos entre estas dos. Y ahora hacia arriba por la verde que acabamos de poner. Añadimos una de color lima, pasamos por debajo de estas dos helicas, por este hilo, de atrás hacia adelante y hacia arriba la aguja por la misma de color lima. Ahora ponemos dos de color verde, primero una y después la otra. De atrás hacia adelante y hacia arriba por la misma. Y otra de color verde. Y otra de color verde. Ahora una de color lima. Una verde. Hacia arriba por la misma. Ahora una lima. Y finalizamos con el aumento del lado izquierdo, con una de color verde. Para hacer el aumento del lado izquierdo lo haremos así. Pasamos la aguja de atrás hacia adelante, por debajo del hilo que tenemos entre esta verde de la primera vuelta y la de color lima que acabamos de poner. De atrás hacia adelante, por debajo del hilo. Y hacia arriba por la verde que hemos puesto ahora mismo. Ajustamos y ya tenemos hecho este aumento del lado izquierdo. Todos los aumentos del lado izquierdo los haremos de la misma manera. Comenzamos la tercera vuelta con un aumento. Ponemos una delica de color verde y otra lima. Pasamos la aguja de atrás hacia adelante y hacia arriba por la de color lima que acabamos de poner. Ahora pondremos en esta vuelta, todas las delicas van a ser una de color verde, lima, verde, lima, verde, lima, hasta que terminamos con la del aumento que va a ser verde. Ahora os enseño cómo queda el final de la vuelta. Este es el final de la tercera vuelta. Recordad, hemos comenzado con un aumento de una de color verde y otra lima. Después hemos puesto una verde, lima, verde, lima, verde, lima, verde y lima.
y tenemos que finalizar la vuelta con el aumento del lado izquierdo. Hemos puesto una verde de atrás hacia adelante y hacia arriba por la verde. Damos la vuelta y comenzamos con un aumento, una de color verde y una de color lima. Ahora una de color verde. Ahora una lima. Ahora una verde. Y ahora dos de color lima. Una de color verde. Una lima. Una verde. Una lima. Y terminamos con el aumento del lado izquierdo con una de color verde. Comenzamos la quinta vuelta y hacemos lo mismo que en la tercera. Tenemos que poner una delica de cada color. Ponemos para el aumento una verde y una lima. Y vamos colocando una verde y una de color lima, una de cada color, hasta el final de la vuelta. Hemos puesto una de cada color, como veis, verde, lima, hasta el final de la vuelta. Y terminamos con el aumento del lado izquierdo.
Comenzamos la sexta vuelta haciendo un aumento con una délica de color verde y otra de color lima. Ahora ponemos otra de color verde. Otra lima. Una verde. Otra de color lima. Ahora dos verdes, primero una. La segunda verde también. Ahora una lima. Una verde. Una lima. Otra de color verde. Una lima. Y una de color verde para el aumento del lado izquierdo. Colocamos la délica y pasamos la aguja hacia arriba. Este es el final de la sexta vuelta. Giramos el pendiente y comenzamos la vuelta número 7 con una disminución. Solamente con la aguja y con el hilo pasamos la aguja por la segunda délica hacia abajo
y justo debajo también por la que tenemos a la izquierda de la que acabamos de pasar. Ahora hacia la derecha. Y volvemos a pasar hacia arriba por la segunda por la que hemos bajado. Nos tiene que salir el hilo por esta segunda hacia arriba. Enfilamos una de color verde y una de color lima. Y vamos enfilando una de color verde y una de color lima hasta el final de la vuelta. Tenemos que terminar entre medias de esta verde y esta de color lima con una de color verde. No tendremos que añadir ninguna más porque esta es una vuelta de disminución. Este es el final de la séptima vuelta. Si os fijáis, hemos comenzado con una disminución poniendo una de color verde y otra de color lima. Hemos seguido poniendo una verde, lima, verde, lima, verde, lima, verde, lima, verde, lima y hemos finalizado con una de color verde en este lado, en el lado izquierdo. No añadimos ninguna más porque esta es una vuelta de disminución. Giramos el pendiente y comenzamos la octava vuelta. Hacemos lo mismo que hemos hecho antes porque esta también es de disminución. Pasamos la aguja por la segunda delica, solamente la aguja. Ahora hacia abajo por la que tenemos justo debajo a la izquierda, esta de color verde. Tiramos un poquito. Ahora hacia la derecha, hacia arriba. Y hacia arriba por la segunda, la de color lima. Ya tenemos hecha esta disminución. Añadimos una de color verde y otra de color lima. Ahora una de color verde. Una lima. Una verde. Ahora tenemos que poner dos de color lima. Primero una.
Ahora la segunda. Una verde. Una lima. Otra verde. Una lima. Y finalizamos con una verde. Ajustamos un poquito y este sería el final de la octava vuelta. En la vuelta número 9 comenzamos con una disminución. Igual que antes, pasamos la aguja por la segunda de color lima, por la que tenemos justo debajo a la izquierda de color verde, a la derecha hacia arriba la de color lima y también por la lima que tenemos justo encima a la izquierda, que es la segunda. Ponemos una delica de color verde y una lima. Y ahora vamos poniendo las delicas. Ahora la que viene a continuación, verde, luego lima, verde, lima, verde, lima, verde, lima y finalizamos con una de color verde aquí. Este es el final de la novena vuelta. Ahora tenemos que girar otra vez y comenzamos la décima. Hacemos lo mismo que hemos hecho antes, una disminución pasando la aguja por la segunda delica. Después por la que tenemos justo debajo a la izquierda, verde. Ahora la que tenemos a la derecha de color lima. Aquí tiramos un poquito. La de color lima y pasamos también por la segunda por la que hemos comenzado, la de aquí arriba. Tiramos un poquito. Y ya tenemos hecha esta disminución. Comenzamos con una de color verde y una de color lima.
Ahora otra de color verde. Una de color lima. Ahora dos de color verde. Ajustamos aquí un poquito. Otra de color verde. Una de color lima. Una de color verde. Ahora una de color lima. Y finalizamos con una de color verde. Tiramos un poquito del hilo y subimos por la que acabamos de poner. Este es el final de la 10ª vuelta. Comenzamos haciendo la vuelta número 11 con una disminución. Pasamos por la segunda, abajo a la izquierda por la verde, la que tenemos justo a la derecha de color lima y por la que tenemos la segunda, por la que hemos empezado, hacia arriba. Ahora tenemos que poner dos de color verde . Y tenemos que poner otras 7 más de color verde también. En total nos tienen que quedar, al finalizar esta vuelta, 9 de color verde. Ya hemos finalizado la vuelta número 11. Ahora tenemos que pasar la aguja con hilo por esta segunda délica que tenemos aquí a la derecha. Este es el hilo hacia la derecha y hacia abajo. Hacia abajo por esta que tenemos de color lima. Ahora hacia la derecha por esta de color verde que tenemos justo a la derecha de la color lima.
hacia arriba y por la verde que tenemos justo encima a la izquierda de la aguja que acabamos de pasar. Tiramos hacia arriba y ajustamos un poquito. Nos sale el hilo por esta segunda delica. Pasamos la aguja por el borde atravesando estas delicas que tenemos aquí hasta el vértice. Pasamos 1, 2, 3, 4, 5 y 6. Después de pasar la aguja por las 6 delicas que tenemos aquí en el borde, ponemos 4 rocallas del número 15 y ahora ponemos el gancho del pendiente. En vez de ponerlo así, hacia abajo el gancho, lo ponemos hacia arriba. Pasamos la aguja a través del gancho del pendiente y hacemos un pequeño círculo pasando la aguja a través de la que tenemos aquí en el vértice, hacia el lado izquierdo. Y cerramos el círculo. Volvemos a pasar por las rocallas 2 veces más. Esta sería la primera, la segunda. Lo hacemos para que se nos quede más reforzado. Y ahora volvemos a pasar por la que tenemos aquí de vértice. Y una tercera vez por todas las rocallas. Volvemos a pasar por el vértice hacia la izquierda. Y por el resto de las delicas que tenemos en el borde. Se nos engancha aquí un poquito. Sacamos. Hemos pasado, después de pasar por el vértice, por estas delicas que tenemos en este borde. Hemos salido por esta delica de aquí y pasamos la aguja por la que tenemos justo a su izquierda. Y después pasamos por la que tenemos justo de la que acabamos de pasar abajo a la izquierda, por esta que tenemos aquí. Y vamos pasando la aguja a través de las delicas de color verde que tenemos en esta fila en diagonal. Primero esta, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 y 9. Y salimos después de la novena. Después de sacar la aguja por esta delica que tenemos aquí, cortamos con cuidado el hilo a ras. Enhebramos el otro hilo y pasamos la aguja por la segunda delica que tenemos aquí, desde donde sale el hilo, por la que tenemos a su derecha. Ahora hacemos lo mismo que hemos hecho en el otro lado. Nos sale la aguja de esta delica
y la tenemos que pasar a través de estas 9 delicas que tenemos de color verde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 y 9. La sacamos después de esta novena y cortamos con cuidado el hilo a ras. Hacemos otro pendiente igual y ya los tendremos listos para estrenar. Si te ha gustado este vídeo, dale un like, suscríbete y activa la campanita para recibir nuevos vídeos. Te animo a que participes en la comunidad y a que compartas el vídeo en tus redes sociales. Nos vemos en el próximo vídeo. Besitos.